Hai, balik lagi sama saya Tony Drugstore. Kali ini kita unboxing lagi guys. Kali ini saya ada kirim barang dari Indo Legend. Ini isinya memori laptop untuk laptop saya serinya Acer 1402Z ya, Z1402. Ini jenis memorinya DDR3L. Ini aku kirim dari tanggal 12 Desember 2020 sampai hari ini baru nyampe ya. Ini hari ini tanggal 21. Kita coba buka dulu guys. Ini masih segel ya. Untuk packaging dia hanya pakai plastik hitam sama kasih bubble wrap. Semoga paketnya aman ya guys. Cuman dibungkus gini toh, sebenarnya agak riskan sih, tapi mudah-mudahan aman ya. Oke, ini masih segel guys. Tuh masih segel. Kelihatan kah? Ini Kingston saya beli di harga 359.000. Yang 8 GB ya, yang 8 GB DDR3L. Semoga pas dengan laptop. Nanti kita coba buka laptopnya dulu ya. Kita tes pasang. Ini masih kondisi masih segel guys. Oke, kita lanjut dulu guys. Masih aja guys, untuk kenapa saya ganti memori laptop saya, ini masih bisa berfungsi dengan normal guys. Cuman karena kita butuh buat ngedit video di Premiere, 2 GB ini agak berat guys, dia minimal itu 4 GB. Jadi kita ganti ke 8 karena untuk seri Acer 1402Z itu dia support di maksimal 8 GB guys. Jadi kita optimalkan kinerjanya aja ya, karena selisih harga juga nggak terlalu jauh guys. Itu yang 4 GB itu harganya 250, sedangkan yang 8 GB itu 350, jadi cuma beda 1.000. Jadi kita ngambil yang 8 GB. Pasang kembali guys, kita cek dulu ya RAM-nya terdetek apa enggak. Klik di My Computer, di klik kanan di Properties. Oke guys, ini sudah kedetek 8 GB dan RAM-nya berfungsi dengan normal guys. Oke, sekian dulu guys video singkat dari saya, semoga bermanfaat buat kalian semua. Sedikit tips buat kalian yang ingin melakukan pembelian online, terutama alat-alat elektronik ya, pastikan itu spesifikasi barangnya itu sama guys, jangan sampai nanti udah kebeli nggak bisa dipakai, kan mubazir guys.